オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はマリーヌ先生です。マリーヌ先生はフランス語と日本語でお話ししてくださいます。では早速お聞きください。 Bonjour à toutes et à tous, c'est Marina. Comment allez-vous?皆さん、こんにちは。マリーヌです。いかがお過ごしですか? Encore quelques jours et nous entrons dans le mois de mars, un de mes mois préférés. Il fait beau et bon. On quitte le froid de l'hiver. Les fleurs commencent à pousser. もうすぐ、私が大好きな3月になります。天気がよく、あったかく、冬の寒さも終わり、草花が咲き始める頃ですね。En plus de ça, près de chez moi, il y a deux magnifiques parcs de pruniers. J'y passe tous les ans et je prends des centaines de photos. 私の家の近くには、梅がきれいな素晴らしい梅の林が2つもあります。毎年、そこに行き、写真をたくさん撮ります。Mais, s'il y a quelque chose que j'appréhende toujours en mars, c'est de faire ma déclaration fiscale. Je dois réunir plein de papiers, les classer, additionner, multiplier, soustraire. C'est la croix et la bannière.そんな3月ですが、同時に嫌なこともあります。それは、確定申告です。大量の領収書を整理し、使用目的ごとに仕分け、足したり、かけたり、引いたり、大変苦労します。Je passe plusieurs jours seul avec mes petits reçus avant de passerau centre des impôts de ma ville. Est-ce que vous avez déjà dû remplir vous-même votre déclaration d'impôt? Comment ça s'est passé? 税務署に行く前に、領収書と過ごす日々が続きます。ご自身で確定申告を行ったことがありますか？どんな感じでしたか？さて、本日のアラカフェとは2部構成でお届けします。第1部は私、マリヌがお届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える、短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は先日開催された開校11年目パーティーの報告です。私も大阪の方に参加しました。生徒様にお会いすることができ嬉しかったです。最初は緊張しましたが、皆さんのフランスへの思いを聞くことができ、馴染むことができました。すごく楽しく時間があっという間に過ぎてしまいました。東京の皆さんも含め、もう少し話がしたかったです。生徒様の授業への熱意が聞けて、私ももっと頑張ろうと思いました。Avez-vous remarqué que j'ai utilisé 4 fois le verbe passer dans la première partie de la vidéo? S'il y a bien une petite faute qu'on fait tous en français, c'est bien en utilisant ce verbe. 皆さん、ビデオの前半部分で私が動詞の
パセを4回使ったのに気づきましたか？フランス語でよくある間違いを言うとすれば、まさしくこの動詞の使い方です。パセa énormément de significations comme passé の意味を挙げると以下の通りです。通る、過ごす、変わる、受ける。Quand je commence mes leçons, je vous demande généralement. レッスンが始まる前に私は必ずこう聞きます。Vous avez passé un bon week-end? Vous avez passé un bon week-end? Vous avez passé un bon week-end? 素敵な週末を過ごせましたか? Dans le sens de passer du temps, on doit utiliser l'auxiliaire avoir, j'ai passé.Un mot qui désigne une période de temps est aussi nécessaire. 時間を過ごすという意味で、過去を表すときは、助動詞に avoir を使います。この意味で使う場合には、過ごした時間を表す言葉が必ず必要です。Personnellement, 私は個人的に、J'aime passer la journée à la maison. 家で一日を過ごすのが好き。Je n'aime pas passer les vacances seul. 一人でバカンス過ごすのが好きじゃない。J'adore passer l'été à la plage. 夏をビーチで過ごすのが大好きですね。Et vous? 皆さんはどうですか?Il m'arrive parfois d'entendre « Je suis passé avec ma famille. » Mais attention, cela signifie alors « aller quelque part. » 授業中に時々聞くフレーズとしては「Je suis passé avec ma famille » があります。でも、注意が必要です。なぜなら、この文では、過ごすという意味ではなく、立ち寄るという意味になっているからです。この行く、寄るという意味で使うのであれば、例えば、Je suis passé chez mes parents hier. Je suis passé chez mes parents hier.Je suis passé chez mes parents hier. 昨日、親の家に行った。Cette fois-ci, on utilise l'auxiliaire être, je suis passé. 今回は、行く、通る、寄るという意味なので、過去を表すときは、移動の動詞のときに使う助動詞 être,を使います。Personnellement, en février, 私は今月、Je suis passé chez mon ami, 友達の家に行った。Je suis passé quelques minutes au centre des impôts, 財務署に数十分寄った。Je suis passé près de ma boulangerie préférée sans rien acheter. 大好きなパン屋の前を通ったが何も買わなかった。ですよ。Enfin, puisque les examens sont généralement finis en février, vous pouvez utiliser passer dans le sens de passer un examen. Attention!Ça ne veut pas dire réussir un examen. 最後に、一般的に2月に受験が終わるので、テストを受けるという意味で、passer
を使うことができます。しかし、合格するという意味ではないので、気をつけてくださいね。Je suis sûr que beaucoup d'entre vous vont pouvoir utiliser la phrase suivante. きっと、次の例文は皆さんの役に立つと思います。J'ai réussi l'examen que j'ai passé. J'ai réussi l'examen que j'ai passé. J'ai réussi l'examen que j'ai passé. 受けた試験に合格した。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言はアンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブル・アン・フランセのホームページから、無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた、アビアントー。マリーヌ先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大のオンラインフランス語学校、アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は去る2月8日土曜日と9日日曜日に東京と大阪で開催されたアンサンブル開校11年目記念パーティーについてご報告させていただきます。アンサンブル・アン・フランセは多くの皆様に支えられ、開校から今年で11年目を迎えることができました。開校11年目を記念して、2月8日に東京の六本木で、翌日9日には大阪の梅田で、それぞれ開校記念パーティーを開催いたしました。お忙しいところ、たくさんの方々にご参加いただきまして、本当にありがとうございました。東京には、響先生、フレデリック先生、イボ先生、ジョゼフ先生、美智子先生、バンサン先生、ヨアン先生が、そして大阪には、俊介先生、ローラ先生、バネスタ先生、マリーヌ先生、セバスチャン先生、アキオ先生、トモコ先生が、それから、ヤスコ先生とマティアス先生は、両会場に参加されました。普段はパソコンの画面を通してでしかお会いできない生徒の皆様と、和やかな雰囲気の中、素晴らしいひとときを過ごさせていただきました。それでは、参加された生徒様からパーティーの感想をいただきましたので、ご紹介させていただきます。今回、アンサンブルのイベントは初めてで、申し込みをしてから当日会場に着くまで、とても緊張していました。でも、いつもスカイプでしか会えない先生や、他のフランス語学習者の方から学習の秘訣を教えてもらいたくて、勇気を出して参加してみました。会場に着くと、すぐにいつも受講している先生が声をかけてくれて、わあ、いつもスカイプの向こう側にいる先生の本物だ、と感激しました。最近モチベーションが下がってきて、今後の学習をどうやって続けていくのか悩んでいたので、講師の方や、他の生徒さんからフランス語学習の向き合い方を直接聞けて、もう一度やる気が湧いてきました。一番印象的だったのは、
一度でもフランス語学習をやめてしまったら、そこで今までの努力を無駄にしてしまうので、絶対に学習を続けることをやめることだけはしないようにしている。という言葉でした。皆さん志が高く、真剣にフランス語学習と向き合っているんだなぁと感激しました。刺激をたくさんもらってよかったです。来年も参加します。ご感想をいただきましてありがとうございました。今回のアンサンブル開校11年目記念パーティーのご報告は、クラブアンサンブルサイトでもご紹介しています。ぜひパーティーの様子などご覧になってくださいね。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes やポッドキャストのアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。